Злоўжыванне алкаголем і наркатычнымі сродкамі, сацыяльная дэзарыентаванасць. Падлеткі не заўсёды здольныя самастойна выйсці са складаных сітуацый, у якія часам трапляюць. Толькі на наркалагічным уліку па прычыне злоўжывання алкаголю у вобласці каля 2000 непаўналетніх. На учете по употреблению психоактивных веществ, тоже с вредными последствиями, это порядка 30 человек находится. К сожалению, у нас в области регистрируются и суициды. За этот год у нас 8 суицидов и 21 парасуицид, к сожалению, среди молодежи, среди учащихся. Поэтому, конечно, вот это контингент, который, ну, будем говорить, такой, требует особого внимания. Адной з праяў гэтай асаблівай увагі і стаў абласны праект у абарону жыцця. Яго рэалізатары педагогі, медыкі, праваахоўнікі і святары. Падчас акцыі яны наведваюць навучальную установу з адукацыйнымі лекцыямі аб сямейных каштоўнасцях, шкодзе абортаў, ужыванню алкаголю і тытуню, псіхаактыўных рэчываў. Таксама юнакі і дзяўчаты змогуць атрымаць кансультацыі псіхолагаў, праверыць стан здароўя. Любая деятельность, прежде всего профилактического свойства, она, конечно же, не даст сиюминутный результат завтра, послезавтра. Но, конечно же, слышит. Может быть, не говорят об этом, но все, что происходит, заставляет задуматься. И если в результате нашей работы человек 1, 2, 10, 15 сделают для себя осознанный выбор в сторону здорового образа жизни, это уже результат. Першыя удзельнікі праекта навучэнцы Брэсцкага гандлёва-тэхналагічнага каледжа. Мне измеряли давление, у меня 120 на 73, мне сказали, что это хорошее давление. Также я сказала свой рост и вес, она взяла индекс, и получается, что у меня идеальный вес. Я хочу быть стройной, красивой. Понятное дело, что курение вредит здоровью. Я хочу быть здоровой, жить долго и счастливо. У Брэсцкай вобласці гэта ўжо восьмы праект, накіраваны на фарміраванне здаровага ладу жыцця. Ён будзе доўжыцца да канца навучальнага года і ахопіць усе прафесійна-тэхнічныя ліцэі і каледжы рэгіёна. Евгения Мороз, Тигран Акопян, тэлерадыёкампанія «Брэст».